All right. This one dey work with sensor. Okay. Why the thing off like this? Yes, sir. Once it is 7 in the evening, your thing go by itself on. Okay. Automatic. Okay. Yes, this one na the work. Yes. Wey come through Edo Talk Show. Okay. Na be this one so. We don complete the job. Okay. And we still dey hope for more. Okay. Wey go come. We just say dem come monitor us. Okay. And dem really see am say everything was done. Okay. Perfectly. We don already talk am say anybody wey dey come from Edo Talk Show. Yes. We'll give them discount. Okay. My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. Oga Engineer, good morning, good afternoon, good evening. Good morning, everybody. Good evening. Thank you very much. So, me wan talk to you. So, my name na Sabonye. What about your name, sir? My name na ECFA. The company name na Flow Forward Construction Company. Okay. While I dey here, I come monitor CCTV camera and this electric perimeter fencing. Electric perimeter fencing and street street light, solar street light. Solar street light now with pole. Okay, with pole now. Yeah. Come monitor for today. So you go take me dey round the work wey you don do, make I know how you don do am, whether you don finish am or no, sir. Okay. Oh, so, okay. Before then, before you take me go, my viewer, before you give any of our client to work, you go call our number. Our number dey on top of this video. So make you dey take me dey round down. So I will still dey ask you some few questions. Okay. This one na the length wey we do. Okay. See, then na be this. We don already come. This one na eight line. Okay, let's go. Eight line na we do. Eight line. Take our people dey follow the work wey you, okay, you do. Na be this so. Okay. Na be this. So my people, na the work na dey show me so. Yes. Na be this. When I come monitor, so na dey show me. So you wan take me round. Yes. Make I really know whether you finish the work. We finish am. We finish everything. See, he's believing. That's why I dey here. Yes. Na be that. You no fit go. You fit waka go that side. Waka go the end. Okay. If me I see show our viewers as from there to the other side, make I show them where. Okay. Okay, na be this so. So na here for that length just now we start from outside. Yes. Na so it na here for stop. Wait, my phone here. Okay. Well done. Okay. Well work. Okay, most dey go me dey. Okay. Me I dey. This one. This one now, we can, once you wan sleep now, we'll give you remote. Use am on am for inside house. Person. Okay, you near me small, me I from here. See. Okay. Show our viewers. Sorry. Okay, sorry. Okay. Okay, you see, go and go that side. Yes, go reach that side. Move, dey move. Okay. I must follow you, follow. Okay, okay. E good, e good. So that make you know say we do am. Yes. Finish. E good. Okay, we'll stop. Okay, yes, we will manage here small because of the space. Okay. You know say I tell you something just now for outside, say we do street light. But this one na the other one we do for the back. Because we do two for grammar. Oh. And we come still add solar PTZ camera. Okay, me from ground, carry am go. Okay. Okay, na be this. Okay. All right. This one dey work with sensor. Okay. Why the thing off like this? Yes, sir. Once it is 7 in the evening, your thing go by itself on. Okay. Automatic. Okay. Okay. All right. Now, I'm to go. All right. Okay. Make dem for really see am say you carry am follow all over. Yes. Na make me say we go manage here, we pass am. Okay. You see am now? Na so we take go. Okay. You see am? Yeah. Yes, sir. Okay. Na everything be this. This one na the outside. One na the outside. Okay. You take me reach that edge, me from edge. Okay. To show them the other angle. Okay, na be this so. See am. Yeah. You see am, then like that. Come still go this side. Okay. Now, you see where we for start just now. Take the, let's say that, na that place where we for start just now. Yes. Na still the same place we dey, na there we for go jam am again. Na so e be. You know, our office address still remain the same. Okay. 17 Arosa Street, off Sakponba Road, Benin City, Edo State, Nigeria. Na everything be this one. Okay. Yes, this one na the work Yes. wey come through Edo Talk Show. Okay. Na be this one so. We don complete the job. Okay. And we still dey hope for more. Okay. Wey go come. We just say they come monitor us. Okay. And they really see and say everything was done Okay. perfectly. So, no, sir, na meters na it dey fix this thing for this fence, abi? Yes, yes. Like, how many meters enter this land? Is it 100 by 100, abi this land, as I look, I say pass 100 by 100? Yeah, this one pass 100 by 100. Okay, like, how many meters enter here? This one, 192 meter. 192 meter. No be per meter you take dey work? Yes, per meter. Na we take dey do electric fence. Okay, like how much be Okay, as 1 meter? Like as I first talk, for the, we get good, better, best. Yes, sir. Na be the three pole. The slim pole, as you dey see am so, Yes. na this one be the best. Okay. For the good, na me dey always dey use am like that, so that make audience for understand am. For the good, na 4,500. Okay. For the better, na 5,500. Okay. But for the best, na 6,800. Okay. This very one, sir. How much for this very one, sir? This one now, you come times am with 6,800 with 92 meter. Okay, this one na be the best one you do here. Yes, this one be the best. 6,800. Okay, 800. Yes, but we give EA discount because say EA give us solar street light and PTZ camera. PTZ camera. This camera now, you fit view am from anywhere. Okay. We give EA discount. Okay. Because e do many things. Yes, sir. If you still do many things, we'll still give you discount. Okay. So that amount we talking about, you times am to the meters wey dey, and then we get the Yes. a figure. Okay. Yeah. This PTZ camera, this one, how much, sir? This one still, the price still remain the same. Yes, sir. 165,000 naira. Listen, na two I see here. The two na be 165,000, be na one. Na one. Okay, one na be 165,000 naira. 165,000 naira. What about this, the solar street lights, sir? Okay, this solar street light, this one comes with pole. Okay. Everything. Okay. This one na 170. No, I see two. Per one, I be the two, na be the 170. One. One na be 170 with pole. Okay. 170. Okay. The two, you come times am together. Okay, you get the normal figure. Yes. Okay, this very pole, so na you mount am from here down. Everything. Na we come mount am, na we construct am. Okay. Na we put the solar, na we program am, everything. Na so we take dey do am for Flow Forward. Okay. So we dey do am. Once you make payment, we don't ask you for extra charge. Okay. In case of other of viewer come across this work through our channel, when you get this type of plan, you fit do am for the same amount like that. And we fit do am for am. Well, well, we fit do am, and we go still give you na discount. Okay, you still give the person discount. Yes, we'll give the person discount. We don already talk am say anybody wey dey come from Edo Talk Show, we'll give them discount. Okay. So, Oga Engineer, you quick call your number wey our viewer fit reach you, sir. Okay, my number still remain the same. Yes, sir. 080 758 74 780. Our 080 Yes, sir. 758 Yes, sir. 74 Yes, sir. 780. Okay. Then our Instagram page remain flowforward_company_limited. Okay. You go still see our picture there, everything there. Okay. Then if you wan check us for Google, Yes. Flow Forward Construction Company. Yes, sir. And if you dey around Benin, Yes, sir. or you wan check us or you wan check our office address, Yes, sir. Our office address na number 17 Arosa Street, off Sakponba Road, Okay. Benin City, Edo State, Okay. Nigeria. So my people, Thank you. Thank you very much. Okay, thank you, sir, one more time.